Тӑван чӗлхене чӑнласах аталантарас тесен паян пирӗн мӗн тумалла? Ҫак ҫивӗч ыйтӑва тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлекен пултаруллӑ чӑвашсем стратегилле пухура сӳтсе яврӗҫ. Тӗлпулӑва Вӗренӳ институчӗпе культура министерстви йӗркеленӗ. Республикӑра тӑван культурӑпа чӗлхене упраса хӑварас тата аталантарас тӗллевпе ятарлӑ программа ӗҫлет. Анчах та унӑн витӗмӗ паянхи лару-тӑрӑва улӑштарас ӗҫре вӑйсӑртарах темелле. Ҫавӑнпа та кунта кӑткӑс ыйту тухса тӑрать, малалла мӗнле ӗҫлемелле? Хуравне шӑпах стратегиллӗ сесси хастарӗсем пама пултараҫҫӗ. Ҫавах та малтанах чӗлхе ыйтӑвне паянхи самана уттипе шайлаштарма пӗлмелле. Манпа пӗрле вӗренсе тухнӑ чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен учительсем шкулта чӑваш чӗлхи вӗрентеҫҫӗ ачасене. Аран-аран вӗрентеҫҫӗ. Киле каяҫҫӗ те хӑйсен ачисемпе вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Сцена ҫине тухаҫҫӗ артистсем. Чӑвашла спектакльсем выляҫҫӗ. Киле каяҫҫӗ те ачасемпе чӑвашла вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Мӗн каламалли пур. Пуласлӑхӗ ӑҫта? Енчен те килте чӑваш чӗлхи пуласлӑхне чиновник курмасть пулсассӑн, енчен те хӑйӗн ҫемйинче чӑваш чӗлхи пуласлӑхне ӑсчах курмасть пулсассӑн, вӑл суялӑх халӑхра курни. Халӑх та вӑлах-ҫке, халӑх та унӑн ҫемйи-ҫке. Апла пулсассӑн мӗн калаҫмалли пур, мӗн ҫинчен калаҫмалла, ыйтӑвне мӗнле тӑратмалла? Апла пулсан чӑваш чӗлхин паянхи тӑрӑмне камсем тӑваҫҫӗ? Халӑхӑн камран тӗслӗх илмелле? Кирлех-и ӑна тӑван чӗлхепе калаҫни? Ҫакӑн евӗр хурав кӗтекен ыйтусем кунран-кун нумайлансах пыраҫҫӗ. Авалхи грексен хӑй вӑхӑтӗнче пӗтӗм халӑха хумхантаракан ыйтусене площаде Агара тесе каланӑ ӑна. Ҫавӑнта тухса сӳтсе явмалла. Ҫавӑн пек йышӑннӑ вӗсем, ҫавӑн пек тунӑ та. Эпир хӑҫан нумайӑн пухӑнма пултаратпӑр? Калӑпӑр, Акатуйсенче ун чухне те сӳтсе явапӑр-ха чӑваш чӗлхин паянхи тӑрӑмне те эпир ӗнтӗ ун ыйтӑвӗсене. Чӗннӗ ӑна кашни кун ҫапма пулать тӗрӗссипе каласан. Ҫав чиркӳре ҫапнӑ пекех ҫапмаллах та ӗнтӗ. Анчах та ыйтӑвне тытсах тӑрас пулать ҫак ҫак пульс тӗрӗсленӗ пек тейӗпӗр ӗнтӗ. Телевиденипе, радиопа сӳтсе явмалла, уҫӑ эфирсем тейӗпӗр. Пирӗн хӑй вӑхӑтӗнче ток-шоу текенни пурччӗ, калаҫу. Халӑха пухатпӑр та шӑпах ҫав агара, пӗчӗк, пӗчӗк агара ҫавӑн пек ӗнтӗ. Ҫавӑн пек программӑсем пулсассӑн паян питӗ аван пулнӑ пулӗччӗ тесе шутлап эпӗ. Стратегиллӗ сессие вӗренӳ, культурӑпа искусство, массӑллӑ хыпарлавпа влаҫ тытӑмӗнче тимлекенсем тата интернет уҫлӑхӗнче хастар ӗҫлекенсем хутшӑнчӗҫ. Пухӑннисем пилӗк ушкӑна пайланса чӗлхе сумне ӳстерессипе ҫыхӑннӑ уйрӑм ыйтусене тишкерчӗҫ. Унтан кашни сӗтел тӑван сӑмах аталанӑвӗн хӑйне евӗр планне хатӗрлерӗ. Вӗсене итленӗ май шкулсенче чӑваш чӗлхине вӗрентмелли программӑна тахҫанах улшӑнусем кӗртме вӑхӑт ҫитни палӑрать. Ҫӗнӗлӗхсен йышӗнче палӑртса хӑвармалли самай. Чи пӗлтерӗшли – шӑпӑрлансене ача садӗнченех икӗ чӗлхепе вӗрентесси. Ҫитӗнекен ӑрӑва ӑс-хакӑл вӑййисем урлӑ та тӑван чӗлхе илемне туйтарма пулать. Анчах та хальлӗхе пур ҫӗрте те тенӗ пекех вырӑс чӗлхи хуҫаланать. Сайтсем те чылай чухне хӑнӑхнӑ пӗр чӗлхепе хыпарлаҫҫӗ. Тӑванлӑх уявӗсемпе ытти ӗҫ-пуҫа вара ытларах чух аслӑраххисем ҫеҫ хутшӑнаҫҫӗ. Наукӑна илес пулсассӑн та, культурӑна илес пулсассӑн та, пурнӑҫӑн кирек хӑш енне илес пулсассӑн та аталантарас тесессӗн тӑван чӗлхене пирӗн чӑн малтан ачасене явӑҫтармалла. Мӗншӗн тесессӗн пуласлӑх вӗсенче тесе калатпӑр та, анчах та темшӗн вӗсем пирки манса каятпӑр эпир. Конкурссем йӗркелени, форумсем, симпозиумсем йӗркелени вӑл, паллах, кирлӗ. Анчах та вӑл ҫанталӑк пек улшӑнса тӑракан вӑхӑтлӑх япала анчах. Пирӗн ӗмӗрлӗх тытӑнса тӑмалли шкул кирлӗ, ман шутпа. Калӑпӑр, эп ача ҫуратнӑ, чӑвашла ятсем панӑ тӗслӗхрен. Эп вӗсене конкурссенче хутшӑнтаратӑп. Анчах та вӗсем хутшӑнаҫҫӗ те ыранах манса каяҫҫӗ. Вӗсен кунӗн-ҫӗрӗн эпир кашни кун ачасене тӑрантаратпӑр, апат ҫитеретпӗр. Ҫавӑн пекех вӗсен кашни кун тӑван чӗлхере чӳхенсе тӑмалла. Ун валли хутлӑх кирлӗ. Чӗлхе хутлӑхӗ. Хутлӑха кӗрсе кайсассӑн ун калаҫма, курма май пулмалла. Тӑван сӑмаха ҫул парас ӗҫре ятарлӑ грантсем те ытлашши мар. Ҫавӑн пекех хастар ачасене стипенди парса хавхалантарма пулать. Патшалӑх шайӗнче вара ятарлӑ вӗренӳ порталӗ пулмаллах. Ҫак ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗресси те халӑхран хӑйӗнчен килет. Кӗтсе тӑмалла мар, пирӗншӗн кам та пулин мӗн те пулин туса парассине яланах хамӑрӑн алла илсе хамӑр пурнӑҫа хамӑр йӗркелесе пымалла. Пирӗн хамӑрӑн ҫирӗппӗн ыйтрӑмӑр тӑк эпир администраци те ун ҫине кӑштах тимлӗрех пӑхма пуҫлать ҫак конкретлӑ фактсем ҫине. Сессире палӑртнӑ ҫӗнӗ шухӑшсемпе сӗнӳсем чӗлхе аталанӑвӗн программине кӗрсе патшалӑх ӗҫне те витӗм кӳме тивӗҫ. Сӑмах шайӗнчи ӗҫ пурнӑҫа кӗрес пулсан паянхи чӑвашӑн тӑванлӑх туйӑмӗ те кӑштах вӑйланнӑ пулӗччӗ. Несӗлсен чӗлхине ачана ҫемьере вӗрентнинчен хакли нимӗн те ҫук. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.